Howdie un schön, dass du widder do sats zu The Forest. Ich weiß gar nicht, was mir dabei haben. Das haben wir dabei? Okay. Wieso wir das dabei haben? Keine Ahnung. Weiß nicht mehr, wo wir das her haben. Da haben wir das da her. Guten Tag. Wie schaut's da hinten aus? Keine Ahnung, hey. Müssen wir mal, oh, müssen wir mal unsern Ding holen, gell? Scheiße, scheiße. Ist nicht so gut. Wir müssen mal unsern Ding holen. Oder wir machen uns schnell mal en neier. Machen wir uns einfach schnell en neier. Das ist nicht so das Drama. Aha, haben wir schon wieder zwei dabei, oder was? B. Storage, Log Sled. Das haben wir komplett bauen können, oder? Jawohl. Einmal da rüber. Und füllen wir gleich mal auf. Und dann geht's einmal in die andere Richtung und schauen wir, dass wir das mal fertig kriegen. Ich mag das eigentlich überhaupt nicht, da auf ist so mal so die Hölle für mich, wenn ich da auf muss. Zur Zeit. Schön gegen den Baumstumpf. Also wir müssen jetzt eindeutig viel weiter gehen. Das ist schon ganz cool. Aber mir halt dafür auch. Ey. Bin ich denn da jetzt dagegen? Ach, da ist der andere Log Sled. Ah, jetzt haben wir fast am Ding. Aha. Das haben wir jetzt. Interessant. Gut zum Wissen, dass das dort ist. Doch schon näher, als wie ich gedacht hätt. Aber ist okay. Komm schon. So, zur Zeit haben wir ein bisschen viel Holzarbeiten. Aber das ist halt einfach so. Eventuell werden wir The Forest eh pausieren, weil ich jetzt zur Zeit nicht so viel Zeit hab. Und wieder ein bisschen für Berufsschule lernen muss. Natürlich nicht so geil, aber ist halt leider so. So. Schau natürlich, dass die meisten Sachen kommen. Und, boah, kein Vieh. Mei, der scheiß Baumstumpf, ich hau den jetzt dann weg. Der nervt mich so viel. Und du siehst über den Schlitten nicht drüber. Das ist der nächste Scheiß, wo da rumsteht. Da müssen wir um. So. Oh, die Baumstümpfe. Das Problem ist ja nicht mehr, dass man's Ding, dass sie da dort haben, sondern dass man's nicht sieht. Das ist das Problem. Das ist mein Hauptproblem. Ich seh's einfach nicht, wo sie sind, und durch das kann ich nicht vorausplanen, wo ich fahren muss. Und dann renne ich an, dann muss ich wieder zurück und wieder bläh. Und dann kommt ein Viech von hinten wahrscheinlich und dann bringen sie mich um und dann hab ich wieder nix und dann. Darf man nie wieder sterben. Das wollt ich net. Ich wollt die Tasten drucken. So. Ja, bitte wieder zwei. Ich weiß net, wie mir auf den Stick überhaupt Stick kommen. Dass mir den jetzt auf einmal hätten. Ich wusst net, dass ich den auf Kurzwahl hab. Lasst uns einfach noch ein bissel in Ruhe heut. Danke. Mei, schon wieder. Ich bin gegen den Dreck da dagegen gerannt. Ah. Die is da. Interessant. Jetzt haben se die auch schon geholt. Mir braucht ma auf am Baum a Plattform. Eindeutig. Gut. Was is da vielleicht, Nicke? Das. Hä? Was ändert sich da bitte? Ach, mit und ohne Seil. Ach so. Ich wollt aber eigentlich ganz woanders. Ich wollt eigentlich bloß dran. Schauen wir, ob's da vorne rumturnt. Jetzt is die nämlich auf einmal da. Interessant. Müssen wir was essen. Haben wir uns nur eine. Das wollt ich eigentlich net. Da haben wir sie kurz vor unten. Da haben wir ja a paar liegen, tät ich jetzt mal sagen. Müssten wir ein bissel hin und her rennen, aber is ja wurscht. Da darf ja nix mehr herum sei. Da darf ja nix mehr aufkommen. Natürlich, wenn wir das dritte Mal hier rennen, dann is auf einmal das scheiß Viech da. Das is ja eh klar. Das haben wir von Anfang an gewusst, dass das so is. Und jetzt halt, komm. Jetzt machen wir da halt schnell das. Ich hab jetzt keine Lust auf 1000 Bibis da. Wir werden in Zukunft noch öfter von denen da Besuch haben, weil wir halt direkt an dem anderen Dorf dran. Oh mei. Ja, das Teil kommt ja auch, das stimmt. Da hab ich wieder viel vergessen. Badam, bam, bam. Badam, bam. Badam, bam, bam. Jetzt haben wir eigentlich im Prinzip, hätten wir schon alle gesehen, aber aus irgendeinem Grund hat er die nicht eingeschrieben. Ich glaub langsam echt, dass mir jetzt Forest verbuggt is. Das tät ich echt schad finden. Also wahrscheinlich mach ich demnächst mal so en Break von der Staffel. Lass ma's beenden und dann So, ich hab grad gemeint, da vorne rennt was rum. Anscheinend doch net. So, zwoamol hin und her und dann kenne mer hinauf. Schreist denn du jetzt bitte rum? Wo hat denn die jetzt rumgeschrien? So, emol müssen mer noch. Bin mol gespannt, wo do widder alle han. Jetzt san mer irgendwo. Gucke mer mol. Ich seh do aber nichts. Do hinten laufen se umeinander. Das war, glaub ich, so e Fetter. Wie viel Pfeile hammer mehr eigentlich? Oh, nimmer so viel. Eins, zwei. Halt das. Des, dann des, dann des. Ah, das kenne mer net mache. Dann eins, zwei, drei, vier, fünf. Mache mer's halt so. Schaue mer mol. San se do? Gucke mer mol. Schieße mer mol noch en Schuss. Passt ja schon gar net, gell, dass mer do bauen. Hoffe mer, dass des oane Viech do nochmol hinten is. Komm, auf hier mit dir. Und do rennen se schon hie. Kenne se mit ener Ruten laufe. Ah ja. Tadam, pam, pam. So. Hallo. Guten Tag. Hö. Han se mir ausgewiche, hey. Hey, des is vui einiglofa. Ja, dann macht ma halt nochmal e bissel a Feuer. Mir des unbedingt lieber is. Da hinten is schon alles so. Combine. Dun, dun, dun. Oh. Oh, do kannst ma nix tun, gell? Schon scheiße. Des waren, glaab ich, schon vier jetzt dann. Wo is denn? Die kleine Dicken. Geh Scheiße, do kannst nix mache bei uns. Des is schon scheiße, gell? Pfeile hammer aa fast kee mehr. Ding hammer aa net, hey. Wo is er? Ja, ja. Do is. Hallo. Wo sin dann die ganze groben Babys? Geht doch. Hat jetzt eigentlich lauter Babys unten? Jetzt eher so mei Frage grad. Ich hoff jetzt mal net. Tun ma mal kurz en Stoff da, ne? Ja. Muss doch aa noch irgendwo ane liegen, jawohl. So, mögen ma das? Da liegt noch, hey, da könne ma wieder e Fest könne ma da mache. Da is noch. Hey. Da geht ganz schön was jetzt, hey. Jawohl. Jetzt hammer wieder Rüstung, hey. Da is das komische Viech. Alter, hammer da viel Pfeile einjagen müssen. Was soll denn das bitte sei? Schaut euch das mal an. Hammer jetzt vielleicht en Eintrag im Bestiary? Oder schon wieder net? Immer noch net. Komisch. Fragst dich schon irgendwie, gell? Ah, ihr schon wieder. Ja, die Kumpels san grad doch gestorben. Möchtet ihr euch gleich die Stätte des Todes anschauen, oder was? Pfedi. Oh, Entschuldigung. Das wollt ich net. Combine. Combine. Hä? Was is denn jetzt? Warum tust denn du da mal die Hälfte außer? Jungs, ich säg doch so net. Ach, gehörst du nur zu die anderen, die wo vorher da waren? Mein Gott, hey, der jammert uns oba, hey. Hab jetzt endlich mal. Jetzt kommt der nächste Zipfelklatscher daher. Mein Gott, hey. Ja, ja, ja. Okay. Da müssen wir doch wieder den machen, okay? Halt das. So, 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 so. Dass du überhaupt noch was siehst. Danke. Hey Gott, hey. Man hat da mehr Probleme als wie Ding, als wie sonst wo. So, darf ich jetzt bitte endlich mal da mei Grillparty veranstalten? Danke. Da war noch Knochen. Da is noch ein Pfeil. So. Eins, zwei, zwei. So, noch uns kurz mal. Remove all. Aber wieder so weit unten. Die ganze Zeit am Kämpfen sind, ne? Puh, ey. Boah, schon wieder voll die lange Folge. Ich sag jetzt schon mal ciao und wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann übermorgen wieder bei The Forest. Und ich geb's auch noch mal Bescheid, wie's mit dem Staffelende ausschaut. Also, bis zum nächsten Mal. Habideere.